Tafika pano pa Lahiri KTV timakupasirani nkhani zomwe zikuchitika ndipo zimakhala ndi umboni wake. Ngati mufuna kumvera nkhani zenizeni zomwe zikuchitika dziko lathu lino, fika ndi pano pa Lahiri KTV. Nkhani ili paliponse, nkhani ikunena paliponse ya mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti anakamba boza dzulo ku parliament. Nkhani yomwe anakamba kumene anakamba kunena kuti chipatala cha Neno chakuneno chotchedwa Golden akuti chasirizidwa. Ndi chipatalacho ndichi mukuchionacho. Chimene chipatalacho sichinasirizidwe ndipo chili kutali kuti chithe. Ndipo anthu a Zodiac anapita kumaloko kukafufuza kukaona ku chipatalacho kwapeza kunena kuti chipatala sichinathe. Ndipo anthu amuze adera adandaula mene mukuona uthengawo kunena kuti chipatala chawo sichinathe ende chili kutali kwambiri kuti chipatala chimalizidwe. Pamene atsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyimirira Malawi wina aliyense posatengera kuti ndi wa DPP ka ndi wa ndani, analonjeza kuti mabiliyoni ambiri alowa kumeneko. Chipatala chaching'ono cha Golden ndiso nyumba 10 za chitetezo zatha, pomwe kulumpi anati chipatala chaching'ono kumeneko chidathanso kumangidwa, koma ife tapeza kuti zitukuko zina kulibe pomwe kwina zidayima. Tindipo tili lomwe akuwerenga Alex Banda lomwe alemba Luka Piston. Muthenga wake ku dziko la Malawi polankhula ku nyumba ya malamulo, President Lazarus Chakwera anatchula boma lililonse kutsindika za chitukuko chomwe iye wachitira dziko lino. Mwachitsanzo ku Phalombe Achakwera anati boma lawo latsiriza kumanga nyumba za chitetezo 29 zomwe zili mgulu la nyumba 10,000 zomwe iwo analonjeza kuti amangira achitetezo mdziko muno. Koma wapampando wa khonsolo ya boma la Phalombe a Agason Sompho auza Zodiac kuti boma linangopereka cholinga chake kuti amanga nyumbazi komatu sizinamangidwe. Ndipo kuneno President Chakwera anati ndalama za mthumba la Governance to Enable Service Delivery JESID mbomali anamaliza kumanga chipatala chaching'ono cha Golden kuphatikizapo nyumba za apolisi 10. Koma mtolankhani wathu Steve Kalungwe wapeza kuti ntchitoyo idayima kalekale. Ku Rumpi Achakwera anati boma lawo lamaliza kumanga chipatala chaching'ono cha Kamphenda, koma Brian Machere yemwe ndi mtolankhani wathu mbomali akuti mkulu woona za mapulani ndi chitukuko khonsoloyo a Frank Mfune watsimikiza za izi. Kumbali inanso katswiri pa nkhani zochitika mdziko Isaac Chekeziwa akulankhulapo pa zomwe ife tapezazi. Pali malo atatu amene a president sakutina kuti azitiuza mabodza. Malo amenewa ndi ku nyumba ya president State House, kapena ngatali ku Parliament, kapena ngatali mu office mwawo ku Capitol Hill. Malo amenewa aziyesesa kuti akamayankhula aziyankhula zoona zokha. Chifukwa malo awawa ndi kuti akuyankhula ngati president wa dziko. Ne akanama zimakhala kuti zasokoneza chilichonse chimene ayankhula. Dzulo akatswiri za chuma adandaulanso Analonjeza kuti mabiliyoni ambiri alowa kumeneko. Ndesi ndikuziwa kunena kuti kodi ndalama zadya ndani? Ndalamazi adya ndani? Kodi nanga anamunamizani ndani? Kodi ni nduna nanga nduna yanji? Komanso choti tidziwe kunena kuti MCP ikuzipisira mbiri okha. Osati munthu wina wake akubwera kumayipisa mbiri ya MCP, koma okha kamba ka malonjezo awo ndi malonjezo osakwanirisa. Nkhani yalembedwa lero lino pa 15 mene mukuonera. Nkhaniyo yalembedwa lero lino ndi zinthu zochitika lero lino. Ndi anthu akunena kuti bwana Suleiman taona kwazumula president kodi afuna angalole kuti ntchito ilipo. Ndipo tikamakuwuzani kuti pangani follow Lahiri KTV kuti zikupasirani zambiri. Pita mutali kangosekera kuti ndikutola mpando. MCP diso lili mwamba kuopa mantha kuti kodi chipani cha DPP chititani, kodi chipani cha Ford chititani, kodi chipani cha UTM chititani. Chifukwa boma panopa ndeli kutengedwa. Ndi nkhani ndionera kuti chipani chomwe chingathe kuwina kandi inu akabambe mosogozedwa ndi chipani chanu cha UTM uonesesane kuti musazabwere ndi boza mmene likuchitika. Ndi kuti usogoleri wanu mukazabwera ndi chilungamo muzauva kukoma. Inu a DPP mukazabwera ndi chilungamo usogoleri wanu uzakhala wabwino, uzakhala wobeba, amalawi azasangalala kwakwanirisira malonjezo amene mukulonjeza. Koma izi za MCP izi ndiyeno sakupeza mtendere a MCP. Mtsogoleri wa dziko lino Zuloso amakamba kunena kuti dziko la Malawi lino pali pa mavuto osiyanasiyana alipo chifukwa chonena kuti a DPP ndi amene anabweza mavuto zomwe zili zaboza kwambiri. Kuti ndikupaseni zomwe yankhula anthu akunena apa
tikhala ngati tikunyoza mtsogoleri wa dziko lino, tikhala ngati tikunyoza chinthu china chake, koma okhawo a MCP akupereka mpata ku DPP kuti itengenso boma. Izi ndi zachilendo ku mtsogoleri wa MCP. China chilichonse chomwe akulonjeza nchaboza, chilichonse chomwe akukamba nchaboza, palibe chomwe akukwaniritsa. Pamene dziko lino anatenga boma kuzera Saulos Chilima, ankalonjeza zambiri koma palibe chomwe anakwaniritsa. Sono nduna zambiri komanso achimwendo banda ananama kuti sewa kumakanjira kukhozedwa, analonjeza ndi kunama kunena kwa Malawi kunena kuti sewa kumakanjira wakhozedwa, pamene anthu akumangochiso akana. Anthu akumangochi anayikana game imeneyo. Munthu akayankhula akazuzula akubwera ndanyamata azikwanje, pamene sizili zabwino. Dziko lino ndi democracy, ndiko Pakistan kudandala kwa anthu akumangochi. Muve muone mene anthu akudandaulira boma la MCP ndi mene likuchitira. Makanjira road ndi achimwendo banda akhala akunena kuti ansewu makanjira tayamba kukhonza, ansewu makanjira tayamba kukhonza. Ndiye timati tafuza achimwendo banda kuti nsewu mmene akukhonzawo povala trouser akamaseka zipi kapena nsewu wako wakuti. Chifukwa apo tikuona kuti nsewu mmene akukhonza yo mwina ungakhale kuti ndi wankabudula mwawo. Chifukwa apo palibe makanjira road imene akukhonza. Chimbende bridge iyi ndi Chimbende bridge iyi. Nsewu kumachita mitengo yochita kuyika mitengo imeneyi. Galimoto iyi ukanilira papa anthu kumalephera kudusa mkumata chimwendo banda. Onse wa makanjira tayamba kukhonza. Nsewu wako umene akukhonza chimwendo banda uti wankabudula mwawo. Kumapuzisa anthu bwanji. Sizoona zimenezo. Sizoona zimene ndi usilu weniweni wa basi. Ndi boma lomwe lake lakuti. Ndoto mati boma lake lomwe boma lake. Kati za chamba zimenezo chamba. Ngamamva chamba Fordia na amene. Zona bridge azikhonza anthu kumachita kukhonza kuyika mitengo kumati boma ndi lomwe boma lake liti. Lachi mwendo banda lankabudula mwawo. Nonsensical. Ukafika utengawo. Makanjira nsewu tayamba kukhonza. Muzipimwa baba wa chimwendo banda awocha. Ko ndiye kumangochi. Kumeneko ndi kuyankhula kwa anthu akumangochi. Ende ndakambira mwenye kuti anthu akunenenso akwiya kwambiri powanamiza kuti chipatala chawo chatha. Pamene anthu akuyenda tunda wautali kunena kuti akapeze thandizo. Akuyenda tunda wautali wa 25,000 kuti akafike akapeze thandizo. Kodi dziko la Malawi kupita kuti uwu ndi mpata owapasa opposition kuyankhula. Akayankhula Suleiman muzimu manga. Akayankhula wina wake muzimu opyeza muzimu manga zikwanje zizituluka. Akayankhula mukwabweresera zikwanje mukwatema mukutumiza nyamata zikwanje pamene sizili zabwino. Nyamata pano pakuti agule sapato. Nyamata kuti moyo wake usangalale zikukanika potengera mavuto alipo dziko lino. Zinthu sizikuyenda. Zinthu sizili bwino. Musabweretse nkhondo dziko lathu lino la Malawi. A DPP twali ndi zinthu zawo zomwe angathe kuloza. Ndipo a DPP kuti abwere pano kuti aziyankhula za zitukuko ndiye angathe kuchezera anthu kumvera zitukuko zomwe zachita chipani cha DPP. Koma MCP kwanu kungolubwalubwa basi kuopseza Malawi sizabwino. Follow Lahiri K TV tizikupasirani nkhani. Subscribe, tapanga ni share video hii kuti anthu ena yapeze. Komanso like osayiwala kuchita like. Tima kunyadira na amene mumati panga